Number one. Boleh. Wrong. Jangsin. Boleh. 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 Number three. Number four. Boleh. Nice. Boleh. Bro, top one. Second. Thằng đấy thằng đơn. Sling hot. Ini kah ya? Beri, beri, beri,
दै beri दै beri दै दै gila थांबाय दै beri दै beri दै beri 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 दै beri दै beri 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 Yang pasti. beri दै beri दै दै Beri दै beri दै beri दै beri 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 दै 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 beri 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 na oमफ्राय सिगाङाव बारोबा बियो जाहैगोन फख्रि आरो फख्रि Doi beri. दै आरो बोरि ना नोंसोर बोरियाव दङ ओमफ्राय सिगांथिं बारबोयोबा बियो फख्रि जागोन ना दै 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 बोरि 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 दै दै बोरि बोरि दै बोरि दै बोरि दै दै Beri, दै, beri, दै, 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 beri, दै, beri, दै, beri, दै, beri, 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 दै, दै, beri, दै, beri, beri, दै, दै, beri, दै, beri, दै, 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 beri. White, later दै, beri, दै, beri, beri. Thak थांबाय दे thak. बै नाम खिथाहै. दै beri दै beri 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 दै दै beri दै beri दै beri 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 दै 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 beri दै beri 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 दै दै beri दै beri. Akhir pasir kundo, akhir pasir biji lade. Akhir pasir kundo, akhir pasir biji. Ready, nanti fit. Damai. Masih entar muni kabar. Ridian.
फार्स्ट थांखाबाय दे नोंसोर खारावब्लासो ओरैनो थांनाया नों नायनो मोनखायानो रेडि स्टार्ट কি হল Tuh. Ini kan apa? Ini kan apa? First prize আমাৰ Boria.